yaidi tu ena mwa mabigi amene amatchuka kuti ndi Washington Mwenye, ndipo ndi munthu yayi, munthu wamkulu ndithu, anthu amamudziwa ndithu, akufuna ndithu ayankhepo apange react, timati ma reactions apa ayankhepo pa nkhani yokhuzana ndi speech ya president Dr. Lazarus Chakwera. Akufuna apange react kuti zimwana yankhula chani kuti zili bwanji. Ndebe tiwaonere amene wawa Washington Mwenye. Guys, thank you so much Malawi and cameras. Mwaino bambo, sindifuna nditenge nthawi yayitali, koma tinakhala mwachidwi kumvetsera pamene bwana mkubwa amayankhula. Anatipenya madzulo kunena kuti lero ayankhula, ndipo mukumvetsera mwanga ayankhula apanga cover ma areas atatu, like kupereka update pa zimene akuchita ngati aboma, komanso zimene akuchita kuthana ndi mavuto amene anthu akukumana nawo. So my analysis is apanga tako kuti kodi nkhani ya njala aupangapo chani, apanga tako nkhani ya mafuta aupangaponso chani. Now there's a few more things that I wanted to share with you today. Tili ndi vuto ku dziko lathu. Atsogoleri athu, they are clueless, they don't know what they are doing. We might appreciate some of the things zimene apanga zimene zikuoneka kuti zikuthandiza dziko lathu, koma zinthu zambiri zikuonetsa kuti tikubwererabe mbuyo. Ndipereka chitsanzo. Mumawu awo abwana ayankhula kunena kuti ndalama zoposera pafupifupi $100 million zakhala zikubwera ku Malawi. Funso ndoti kodi ndalama zimagwiritsidwa ntchito yanji, ndipo ndalamazo zapita kuti. Bwanji sanatifotokozere kuti kunabwera ndalama izi mene anayankhulira. Ndalama iyi tagwiritsa ntchito chakuti, ndalama iyi tagwiritsa ntchito chakuti. Bwanji sanakambe. Alikambira athokoza mabungwe osiyanasiyana amene abweretsa ndalama. And we are not saying those organizations sanabweretsa ndalama. Zotheka ena abweretsa ndalama. Chifukwa pomaliza pajaso ayankhulanso kuti ngakhalenso momuno dziko muno enanso apereka ndalama. Komanso mu speech yawo koyambirira komweko tili pa nkhani imwe ya zakudya, akambanso kunena kuti ngakhale anthu ena amachita ngati chitonzo kwanena mayendedwe awo kuti mwapita uku. Ati it was worth it. Koma sili maini ati anene kuti kodi mukuyenderanji. Now, the other thing chimene akamba zokhuza mafudawo kuti ndondomeko imene ilipo padakali pano ikuoneka ngati sikuthandiza for the past 20 years malingana ndi mmene ayankhulira. Nkhani ndionena kuti for the past 20 years koma panopa we are in crisis. What is the solution? Ndi anena kuti akhazikitsa committee imene ikutsogozedwa ndi a Minister of Energy. Akhazikitsa committee imene cholinga chake nchonena kuti akuti ipange ubale wa boma ndi boma, G2G, kuti tikamagula mafuta ndondomeko zake malomoti mabunga amene amagula mafuta koma aboma ndi aboma aziyankhulana nkugula mafuta mwina zikhoza kuthandiza. Ndipereka maganizo anga. Ndikabwerera ku speech imeneyi ndifuna ndinene kuti motere kuti atsogoleri athu they are clueless. They don't know what is happening. They don't know how to resolve it. They are not able to articulate the problems and find the solutions. Tikayambira ku nkhani ya chakudya, atchula ma district onse amene auti nyengo yoyipa ija inapeza kuti they were affected. And only Kalonga, Chitipa, ndi Likoma ndi imene ayichotsamo kuti madera amene osanakhuzike. Koma as we are speaking of right now, dziko lonse anthu akuvutika alibe chakudya. What are you doing about that? Tipanga chani? This is what we want to hear. Tipanga chani kuti tipanga address problem omwe tinayo. Now, chinthu china tili pa nkhani ya za chakudya chomwecho. Madera ena onse amene atchula
akuti pano akumathandiza kupereka kayani ndalama kuwapatsa anthu zoti akagulire kayani fertilizer 70,000 komanso mwina atenge ndalama zimene zagwiritse ntchito apangire zinthu zina. Kodi ndi mabanja angati amene akulanda zimenezi? Kodi ndi anthu angati amene akulanda zimenezi? By the way, that's not what we want, because that is like you are giving someone a fish. Mukampatsa chakudya chimenecho, kodi mawa mutani mufunanso mumpatse. We want Malawians to be empowered, to be able to do things by themselves. That is why we choose leaders to come up with wisdom so that they can help our country. Now, kunkhani yokhuza za mafuta, akamba kuti apapanga G2G, ndikuona ngati kuti zimenezi zingopangitsanso kunena kuti mafuta ano ativute kwambiri. Why am I saying so? Ndikuyankhula izi chifukwa chonena kuti boma silipanga mafuta pa dziko lapansi. Maboma awa sapanga mafuta pa dziko lapansi. Yes, zikhoza kutheka kuti mu dziko lawo mumapangidwa mafuta, koma amapanga mafuta ndi makampanies. And makampanies ali ndi ma rights awo, siwoti angachita kufinyidwa pa khosi kuti let's do this. Are we dealing with a problem? It means our leaders are clueless. They don't know what the problem is. The problem is Forex. In order to resolve the issue of gasoline, what we are supposed to do is, let's fix the problem of Forex. Kodi Forex tipeza bwanji? That is the question that we need to answer. That is the question that our leaders need to answer. That is the question our leaders need to find a solution. Kodi Forex tipeza bwanji? Koma osati tikusintha njirazi, kenako tifuna kuti zigula mafuta kuti tikambirane boma ndi boma, G2G. That will just make things worse. Tipeze njira yoti tipangire mafuta, tipangire Forex. Ani njira zopangira Forex timakamba nthawi zonse zilipo zambirimbiri. Mwachitsanzo, ndisangoyankhula koma I have to provide a solution. Solution number 1, ndinakamba kuti malingana ndi migration data, ikuonetsa kuti pafupifupi anthu 3 million akukhala kunja kwa Malawi. Ndipo anthu 3 million amene wawa, pafupifupi aliyense pa anthu 3 million amene amatumiza ndalama ku Malawi. Koma ndalama zimenezi sizidusa mu system. Ndalama zimenezi zimadusa on the parallel. And this does not help our country. Can the government and our leaders find a mechanism kuti ndalama zimenezi zibwere mu system? Because this is the money that we need. Ndalama zimene timakatenga zinakatengedwa ngongole zomwe akuti zakatengedwa ngongole ku Badea 50 million ndi ndalama zambiri kwa basi. Kodi ngongole imene atabweza ni ndani? Kapena tibweza bwanji ngongole imene? Chinthu china chimene ndaonanso mu speech yaleyo, ndaona kunena kuti amafuna atitsanzike, kunena kuti akupita ku kuchani kwa Abu Dhabi, koma akakumana ndi mtsogoleri. Chifukwa akudziwa amene zinthu zili pano kuti apite kumeneko, mapita ake mwambofunsa mafunso. Kodi taona ni mafuta kulibe kuno, mukuyenda chifukwa chani? And that was an excuse. Tiapempheso atola nkhani athu, tatsegulani maso. Tisamangofufuza nkhani kuzilekeza pa njira. President wa ku United Arab Emirates, mukumudziwa. Mukudziwa amene mungathe kumpangira contact. You know, ngati anena kuti this trip will be sponsored. Can we find out? Can we find out from their government kuti you have sponsored our government kuti abwere kumene kwa zapangiza kuti zakuti? You will find the truth in between. Tisatengerepo mwawi kunena kuti we are going out kuti tikapemphese ndalama, koma tikuononga ndalama za Malawi. And comment imodzi so imene sinamveke bwino ndionena kuti kuyendayenda kumene akhala kuyenda kuti mdziko kunali kunena kuti auze anthu afikire okha, anthu amene akukumana ndi mavuto kuti apatse chiyembekezo. My question is, are we balancing up? Ndalama zimene tikuononga kuti tiyende tikafike kukangouza anthu kuti help is on the way. Kukauza anthu kuti help is on the way. Kodi ndalama zimene taonongazi sitikanatha kupangira zina zake kuti tathandizire anthu? How much money have we spent on that? Chimene ndimayembekezera china ndichonena kuti atiuze kuti kodi maulendo onse amene akhala akuyenda kupita ku German, kukakumana ndi achina papa, kukakwera njinga, kubwera kuunga, kupita ma triples omwe akhala kuyenda, kodi boma lagwiritsa ntchito ndalama zingati? Because atiuza kuti abungwera kuti mwatipatsa ndalama zakuti, abungwera kuti mwatipatsa ndalama zakuti. Bwanji sana atiuze kuti boma maulendo amene achi taononga ndalama zokwana mwakuti. Because they know.
ndalama zimene akhala akuononga ni ndalama zambiri zonena kuti bwezi titakonza dziko lathu. Pempho langa ndi limodzi, tiye tilikonde dziko lathu. Palibe munthu amene wakhala pansi kuti alinyoze boma, kuti alinene boma, kapena akuneneni. No. All we need is anthu akhale bwino. At least the basic necessities, they should find them. Chakudya chokha, pokha, zimene zizipezeka. Mafuta tikulimbana nawo pano, mafuta azipezeka. Because mafuta akapanda kupezeka, kodi anthu akapanga bwanji business. Mafuta akapanda kupezeka, anthu ayenda bwanji. Yet you are driving every day. You are going to places every day. You are not even affected. So why are you not seeing that? And the other thing, kuyankhula kunena kuti ayi ndikujoyinana ndi ma president akale amene akunena kuti ya nchitidwe umene ndoyipa. I commend that. That's a good statement. Kuzichotsa mwenye kuti simuli, you're not part of it. Now, we the people, because you have spoken, tufuna tapemphe a police. This message from the HE, police should take action. We want to see those people, amene amapita kunsewu, ndikumanyamula zikwaje. We want to see them taken to kukazengedwa milandu. We want to see them. Because we have seen kuti anthu amatenga zikwanje, akupita kumene kuja, pamene apolisi samapanga china chilichonse. Ndipo we need to set up a commission of inquiry. That needs to be set up because nothing has been done. We have seen on videos on social media when these people ali ndi zikwanje m'manja akuthamanga ena akufuna apange ma demonstration. We want to understand who stopped the police kuti asapange nawo zimenezo. We need to understand. So mawu amenewo, we commend you. We thank you for saying that. Kuti you're not part of this whole thing. And you too, you want to make sure that our country is a peaceful country. Dziko lathu ndi dziko labwino kwambiri. Tikuyenera tiyambire ndife aine ake. Tilikonde dziko. Atsogoleri athu, mulikonde dziko. Mukapanda kulikonda ndi zimene zili panopazi. So ndayankhula madera onsewa atatu amene mwayankhula bwana, komanso amene ndingoti ayankhula bwana. Ndayankhapo. Ngati pali china chake chimene ndasiya ndayiwala, chitani comment. Then we are going to come back again here and we'll talk about this. This is our country. Let's love it. Tilikonde dziko lathu. Tikapanda kulikonda ife dziko lathu, no one is going to love our country. Tivutika. Ziko kwambiri. Ndikufunira tsiku lopambana, osayiwala kumalipempherera dziko. Kumapempherera atsogoleri. Bye. I must therefore thank the following international partners who responded to my appeals for support, because without them, the hunger situation in this country would have already been the worst in our nation's history by now. For $92.6 million in support from the World Bank, I say thank you. For $23 million in support from the African Development Bank, I say thank you. For $18.2 million in support from the Africa Risk Capacity, ARC Limited, I say thank you. For $1.9 million in support from Japan through the World Food Program, I say thank you. For the 19,200 metric tons of maize from Ukraine through the World Food Program, I say thank you. For the $64,650 in support, in commodity support from China, I say thank you. For 1,000 metric tons of rice from India, I say thank you. And even here in Malawi, to those of you who have given various donations in cash and in kind, either to the Department of Disaster Management Affairs, DODMA, or to the National Food Reserve Agency, NFRA, I say thank you. I wish I could tell you that all the support we have secured from around the world will be enough to enable us to feed everyone who will not have enough food between now and March. But sadly, that is not the case.
Of the 347 billion kwacha target needed to secure enough food for the 5.7 million people in need of assistance, we are still short by 89 billion kwacha. With the assistance we did receive, we have been making food and cash distributions in the affected districts, delivering to each affected household either a 50-kilogram bag of maize or 70,000 kwacha to purchase food from the market. And so far, this cash or food operation by my government and the World Food Program is reaching 4.5 million people in 1.1 million households. And I thank God for his mercy to us. But that means we still have 1.2 million affected people who are still waiting for their turn to receive support. Like, share, Malawian cameras, subscribe.